Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Awe ifyo teti nsumine ifya madollars ifyo balepela, pantu ine chintu ndepitamo na nomba paso ndesonkela ing'anda ya 600 kwacha. Elo umuntu alepela umuntu dola utachula nokulya. Awe nishikumutuse mbindi. Inashikokola elo nishitina nokutina ine. Kumutuse mbindi. Because teti nsekelemo ine, ushe leteni yo ine video ile landa evidence kabila ti dola ibalepela. Pantu umuntu teti tachula. Ifo tulapitana echalo chonse turest station lyabo nokupitana pa ground. Umuntu pitani mwali bali skin sana omu. Nga bali tupono nano kukosa vitu alikosa ifina tulanda twalikuwa 10 mbo 10 pa matako. Abantu balatino kutwikatamu. Elo twalikosa mu mabasi mulatunina mwaba 70 abantu. Elo balepela ma dollars nga ifo nishita tuli bantu. Mumpele video ine shai mweneyo katwisho kuna ali mailo yesterday nshimwene po video. Techi balepela ma dollars abantu abataba bachulira fwe fwe balechula fwe balechula na chama America. Chama America aliko apaso alefwa MP akwe batabomfyeko anine kayango aleyoko kunani kano kutukwa kweta kuli bwino. Ifo tulebaleka taba bosi naba mpushinge fintu kunse ya fyaloku kanshi bali muno balepera ma dollars. It's not good. Tulefwana ifo nomba twambe okumona ifo twabombera apa pakati twalirusha convention yalipita. So tulefwana nomba twambe okulya na ifwe. Atu mulimo twalibomba okukalamba sana twalibana paliskini omo muntu kurapera ma dollars nga ifo ngabo baledi ama dollars bana ne ponshira batuse mbinti. Awe fo tetine tefyo mbombe ifo na tine shitina nokutine ifo tefyo mbomba ngakulisha ama dollars iyo ine bampere ndalama. Kanshi big man nimbona ama trending somewhere somewhere ati Chama America ati, ati Mr Ground the voice note has reached us ele trending somewhere nomba shachi chef ya chatsika kanshi ya ifi chomba nukwesana na chomba nimupela taski ya kubatwala abantu babatwale ku holiday nimwe bati bapangire package. Chomba na yena aleta shani chomba. Mabena Zambia mwabashani. Tulelanda pa mule gula mwa odozi, mule batumira basampa. Yeah, that's why mu Zambia mule batutira forward. Tulelanda pedi ashipali ama debate. Ama politics wonse tulafuukula. Mule gula ma messages mule batumina basampa. Anyway, nipano tuli nali kwa tensa mbwine yakuyo kulikonze. Nganamona tafirense kesho fonde chitakuya. Nda support 100% mausampa nali mutemwa muntu wandi nerili nende support but nganamona fyachira kuchita withdraw with immediate effect nalikuwa tensambo ndi mwina Zambia. Ero chimbicho ninga kweba kofe ground bora twali wina kale yalipwa nangu ingaya ukuli konso okuchinaya nafuma kuchipani ichanani kane cha icha pie ichanani kane kuli sampa nangu ifo fine bakubepa bakupere ndarame fine bale fo kupera muntu wandi ababonse amali jakaza abaine nalikala nabo kwikala nabo fe sana lelo tabafu abantu ifo fine bale kulyelyetela nga bantu bakwa kampamba bale kulyelyetela kampamba nicho chakoya tipali no chitabali fusana na basampa abana balungu bamfwa abana balungu so ifyo abana balungu bakula kweba amashi wayengi akukweba kwa chowe bafe sampale roli nyakushitile nganda e bafe sampeli nyakupele tuli abale pero tuma dollars te tuma 200 kwacha tuli tuma 200 kwacha nga bapera chira mwale mpera 200 kwacha lishi naferi yakumfika chidola lyonse nga babwera nga nikubulaya bayisa tabakwe okuchinja balesa no tuma dola ine nina ndana basampa basampa nabatira ningumfa fyonse fyalelanda naba batumina kuma inbox then nafya viral lero balandira okweba ati omwine nga alefwaya koni keka lo mutikatemenwe we mwine nga nawu nawu start side kweba ati ulefo kuchita stay awe kuli basampa ifyo fyobe basampa batira okuti nshiteyo nkakwatenda lama techimfiro okumipela nkamipela nokumyafwa kuti namyafwa lero nga nakwafwa mailo 1 pini nakwafwa 2 pini nakwafwa 500 ninshenda lama nkwete. So nga chingafwaika ukweba ati iwe ulefwa ukusela ukonke nabo abantu abakwingilile ku inbox abachila kubepa ifya bufi nokukweba ati bakakwafwa inshita yonse. Balekupela fyo fine nga nika 10 pin lelo nine bakupele mailo nga kapwa tawakabatumine na mafoni bakaleka nokukwasuka. Elo kabili ninshi waisulisha mu politics tefyo mwaba ninshi na ula wine papagu nanse waleseka muli bamo bene. Iyi bola nangu ina ningafuma kuli Sampa lelo bola yalipwa. Bola yalipwa. Sampani president wa chipani cha PF, nangu mwinga chite chili shani abantu benga chite chili kwi Sampani president wa chipani cha PF, bola yalipwa kale. Apa ba Sampana basayina pona lelo ba speaker kuti balebwekela bala mukubomba milimo ya mu parliament mailo bale yanendeke again. So ile chondelo ndola chakwe bati bena ba Sampa balandile fyo kuti akoni keka lo mutikatemenwe umwine nga telefone kubomba na ine kuti wa decide. Abantu techibale kuingira ku inbox lyonse inenda kweba abantu bela kuingirira ku inbox iwe taufwa kumfwa wamfu lyonse bakuingirira ku inbox bale kweba amashi wabi lyonse bale kuingira ku inbox bale kweba amashi wabi. Bola yaliteka Sampani president wa chipani cha PF. So iwe ngole fwaya ukupusana ne shuko nangu iwe winyoko ole aye kuli shuko chili kuli we mwine necho ndekwe office yakuba chufiro leshi pa politics wilate mo tuma audio from nowhere nalikuwa natefya kutikisha ama audio fileke leka omuntu era kuingira ku inbox fina mayo fye fya chabe chabe filesa ku inbox fileko ebe fya bushi time ikesa ifyo wali nefyo ole bakopali lero fyo ole imona we mwine tefyo wali uleso usange ati uliko kuli Sampa na upiking ako muri fimo fimo wamfu abo bene bo wali nabo abena kampamba abo bali filirwa no kukwafu abena kampamba abo anti bakudampingile ili bakumona kuli Sampa no mbapa ero balafu kuti nomba bakwebe bakuchitire fintu ifisuma no. So bera kuingirira ku inbox kwambo kukweba mashi wabi lobe akonike kalo mutikatemenwe mashi wife basampa batumine phone banjebe mwebe okweba cha akonike kalo mutikatemenwe. So mwine nga telefone okuba na ine achite decide umwine asale ifyo balandile. It's not good. Ma voice note na yaya na mfo kuli bani uko bantumina bakukumbalo uko na bambi bantumina no wakumufulila bale ntumina befintu mo fino fyole ilisha nyango mwaichi wala ilisha nyefyo ino nshitenda na mashali shupa muteko bali tupoka abo bali jaka bali banenda na makuti bakube lero nine ati bala kupela 50 pin nangu bala kupela 20 kwa 20 pin poka fye shwenda la molie twalibombere mu chipani cha PF for nothing kupoka fyenda la mesho mailo wamba no kulanda fimbi pali Sampa. So inafyo ndekwe bafya kwe bati mune decide yobe we mwine yobe chitefyo fine fyo yaba politics we mwine nimina ukwate shuko kabiye ne shuko lyo basampa batire okuti akonike kala no mutikatemeno iwanga na utemuka na basampa ikana na basampa mubombe nawo leo fya kula umfwa cha bushiku tuma audio cha bushiku ifi ineta fya nkwatire nchulalishi abantu balufyafye mailo bara kuseka no kuseka bakubika na pali papagu nasi. It's not good uchinje tefyo fuiro kube fya ni politics tefyo yabo ifyo fyobe we mwine ni decide yobe ine international akapondo fino fine ndeshala but pali oningatina nokutina bonse pamali chakasi alefu atuka kumane nabo munshila balefu aira no kwenda nkala enda na ma province nkala enda kala mwana fyonse file chitika tapali necho nkala tina fyo nakwe mwashubukeni Honorable Mau Sampa ni Victor Kapungwe Mr Ground FBI. Remember last time nalimyebele nesha aliko ko mwalepera ma dollars abantu ili ashida mu social media ngali amba ine ngufu akofia kona afumana imwe kutali mwebeni chama America aleke fifya bupo banga umfwe chintu afira ntumina phone anjipusha notambo kupanga ma audio zambo kula posa mu media chama America na grassroots media bale mituka bali kuli bachimba kambwili nimona ebere no kweba mwaiba chibala kofi anti wambo kumpapata palast na muleta kuli imwe. So aleke fifya bupo aleta inesha kumanyapo abantu abali bonse kunoko naisha kukalurusha ati ba meeting ba mu mjama ijaka ati bampelo rupia no bakalurusha balerumbulamo bakayele bakalurusha elo ba MP bakampamba mulenga nikale nalandire pona bena. You remember muna lemi eba ero mwalenji kusha bakampambola landa pona bona tawe nshila ndapona bo because nshifu achali na mairo mukebata imbina bamusenda ya makampu na kokola na imwe kutali nafuma na imwe please mwebeni chama America aleke fifya bupuba chama America alibitukire nalisunga information chama America ale mituka na grassroots media. So ine shiri chipuba nkwanga na mfweda shimu media na chila mfweshu ya doro ovu pera madoro konsha aliko. So issue nga yesa pa media mfwani na comment apo tafuira bula ala ma audios a ambo kwa suka ambo kula tuma mu media afuira njipusha ntumi na phone. Ine shamitemeno ati obumpere orupia na ngushani shani shani kutali nafumana imwe tulabomba fila fine nga namukwata mwanjeba o ground ni kwata 200 kwacha mwampera. So mwebeni chama America aleke fifya bupualetsa because audio yale panga ale shingurusha mu media munse ngana mfa audio andafwira kumyeba no kuntumina phone anjeba noti fifya ambiwa ifya bupuba. Fyalafika ku bubi because ine na ine tanshasekele mwalensebanya kwati limbi nabampela ulu lupiya no. Nacilailishanya kuli imwe ulucelo nalisa kuno Copperbelt ninsanga umwana mulwele then nshikwete apakuma ukuboko fwile kuya ku review pa Monday ku chipatala. So ama issues ngambe ifi fya bupu aletuma ama audios aya. Alalenga ifintu fiye na kumbi ne fyali fye bwino. Tapali obapeela ulupiya. Issue ya dola eyo nshaliko ko mwalepeela amadola ine. Nachimyeba no kumyeba. So please, Honorable Mao Sampa, Teo Sampa, Teo Chama America aleke ifi fya bupuba because fyalafuma pa fyala kumbi. Ine nga ndefo okufuma kuli mwe kuti namya ati boss nanaka naya kuli aba bantu nalikwata ensambu lelo nshaisapo nashamyebapo ukuti ati naya kuli aba bantu nga ndefwa kuti naya namyeba nokumya ati naya boss necho naela ni ifi nefi nefi. So mwebeni aleke ifi fya bupofu alecita fwila njipusha no chapanga audio ambo kula viral. Chama America alimitukile grassroots media bale mishauta bonse. You remember tuma audios nale mitumina no kumit. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.